This is Omar Bani Darbo Network. Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanoolu, ali niŋ ali baadiŋ maa, Honorable Umar Boni Dabo, ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo kono. Ala maŋ tili ɲaŋ na kayira la, Ala maŋ soso, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ n na duwaalu bee jaabi la. Bankoo la situation be taa kaŋ ɲaameŋ, a be tiiɲaa kaŋ ne, anduŋ Gambiyanoolu, we are too weak, weak ta baake le, because n ka n buloo le laa ɲoo kaŋ, anduŋ feŋo miŋ be tiiɲaa kaŋ ntolu le taa mu. Ŋa moolu le mara n daa la minnu ye a loŋ ko n ka i karifajoo le. Karifajoo le be wolu kaŋ, puru i ye mara n na feŋo la, i ye a topatoo ko n lafita a la ɲaameŋ. Niŋ wo feŋo maŋ tara topatoo kaŋ ko n lafita a la ɲaameŋ, bankoo diŋolu ɲanta a jiibee la i faŋo fee le. Itelu se muŋ ne ke noo, miŋ si a tinna n na soto feŋo se n nafaa, aniŋ bankoo la feŋo, aniŋ bankoo la naafuloo. Bari bankoo be taa kaŋ ɲaameŋ, a be tiiɲaaroo be semboo warariŋ baake le de. N ka miŋ ɲininkaa jaŋ wo le mu, Adama Barrow, why Senegambia Bridge? Wo le mu, muŋ ne la i ka a fo Senegambia Bridge, muŋ ne la i be Senegambia Bridge la kumoo be fo kaŋ? Because miŋ ka fo jee, nte maŋ a je ko, n maŋ laa faŋo foloo. Wo le mu i ko i be a waafu kaŋ ne, doolu be a fo la i ye a waafu le. But I don't think this, you know, the statement, you know, walla the message is authentic. N maŋ a muta ko a tooɲaayaata foloo, n maŋ a muta ko a tooɲaayaata foloo. Because n maŋ a miira ko ka expect ko Adama Barrow niŋ a la mansakundaa be wo dulaa waafu la le. No, n maŋ wo miira. Wo le naŋ ko n maŋ a muta ko, you know, it's authentic. Yeah. Senegambia Bridge, ŋa Minister of Finance je le, a be diyaamu kaŋ through the video, i be a interview kaŋ, he's talking about Senegambia Bridge. Ka a je ko i be a privatize la le. Ŋa wo moyi a la diyaamoo kono le. So, anduŋ niŋ a diyaamuta Senegambia Bridge la ko i be a privatize la le, means wo le mu i jita a waafu le. Bari i be a waafu la jamaa le yaa, jamaa le be a saŋ na? Ɲininkaaroo be wo fanaŋ to le. All right. Ŋa a loŋ ko niŋ Adama Barrow la mansakundaa be Senegambia Bridge waafu la, a be a waafu la luntaŋo le yaa, i te a waafu la bankudiŋo yaa. Niŋ i ye a waafu luntaŋo yaa, saayiŋ i ye ntolu bonondi le. Because niŋ i ye a waafu luntaŋo yaa, ali ye a waafu kodoo miŋ na, a kodoo siyaata ɲaa wo ɲaa, hani a keta biliyoŋolu le ti ɲaa wo ɲaa, a te Gambia mansakundaa nafaa la, a te Gambia diŋolu nafaa la. Wo kodoo miŋ i ye a waafu, miŋ be a waafu kaŋ, a be profitoo le ɲini la jee, a ye a ke a la jiboo kono. Aniŋ minnu denta a la, wolu be feŋ ne ke la i la jiboo kono. I jii naa muruŋ koteke, talaaroo bi taa, i ji taa kudee talaa le fanaŋ koteke. Miŋ bi taa mansakundaa la rankeesoo kono, wo le mu bankudiŋolu la rankeesoo ti, a daŋo be dooyaa la baake le. All right. Niŋ i ye a waafu i pareeta, saayiŋ ntolu ta nte, moo doo le taa mu. Ok. I ye a saŋ kodoo miŋ na, a te bankoo diŋolu nafaa la. I ye a waafu miŋ yaa, wo be tu la luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ income soto la jee, wo le mu luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ a be feŋ ne soto la jee. Luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ a la profitoo niŋ a la baluwo be sooneyaa la wo bridgeolu le to. Kaatu feŋ ne ka muta jee luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Feŋ ne ka joo jee luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ. Niŋ i ye Gambia fondi wo daily income la, i ye i la bridgeo taa i ye a waafu, i ye n fondi bridgeo la. I naata muruŋ koteke, i ye kodoo miŋ taa i ye bridgeo waafu a la, a te Gambia nafaa la feŋ ne, because Gambia be taa kaŋ wo le ɲaama. Ali ye ɲiŋ waafuroo bee je le, ɲiŋ waafuroo. Adama Barrow ye promiseolu minnu dii, Adama Barrow ye beroolu minnu laa, ŋa a fo ali ye jaŋ ne ko, ntolu taata minister doo yaa, a ye a tandi n na ko, Gambia mansakundaa saayiŋ be temboo miŋ to, Turkey dammaa le ka i maakoyi, Turkey. Means Adama Barrow, a ye ɲiŋ bridgeolu minnu laa, a ye ɲiŋ promiseolu minnu dii, a ye ɲiŋ feŋolu minnu taa, a ye i landi. A be kuma baalu fo la, i jita n na dulaalu le taa, i ye i bee waafu, niŋ i ye i waafu, niŋ i pareeta, a be paree la ka wo kodoo dundi wo le to. Niŋ a ye wo kodoo taa, niŋ a ye start ka a dundi jee, wo kodoo te naa wo dulaa complete la, because i be kodoo bee domo la le. Kodoo te naa wo dulaa complete la miŋ na, niŋ kodoo nte, niŋ bridgeo nte, niŋ wo dookuwo nte. Wo le jita ke n na. Ka n na statement o taa ka evidence o landi ka n faŋo defend a la. Wo le mu dookuu jelu le maata jaŋ miŋ maŋ baŋ? Dookuu jelu le pakita jaŋ miŋ maŋ complete? OIC siloo fele ko saayiŋ i ka taa dontoro la puru i ye a complete. Muŋ ne la i ka taa dontoro la puru i ye a complete? Siloolu maata jaŋ sanji 1. I ɲanta sanji 2 le ke la, sanji 5 saayiŋ, walla doolu bi jee sanji 3, sanji 4. Brufut la siloo fele, a be jumping, jumping na, moo maŋ a loŋ a be taa la daameŋ. So woto niŋ a waafuta, a te n nafaa la feŋ na, a be duŋ na miŋ kunto, wo feŋo te complete la, because kodoo ɲiŋ bee be domo la le. So Gambia be taa kaŋ ɲiŋ situation la. All right. Bari fo Gambia be tu la waafuroolu la baŋ? Because niŋ ali ye jiibee, Port Authority, a taata le fo a boyita, i ka jelu le dundi mansakundaa? Port Authority ka jelu le dundi mansakundaa? I ka miŋ bee dundi mansakundaa, wo maŋ na nafaa feŋ na. A maŋ nafaa feŋ na, daliiloo miŋ na, wo le miŋ Port Authority be boyi kaŋ, port suulata jooraŋolu minnu la, port suulata maintenance olu minnu la, Port Authority maŋ wo soto. Anduŋ waati waati n ka a moyi i la director la ko, ŋa million kaari le dundi mansakundaa, ŋa million kaari le dundi mansakundaa, ŋa million kaari le dundi mansakundaa. Feeriyo be paŋ na. Port Authority maŋ a faŋo soto noo, port be boyi kaŋ. Suuɲaaroo, wo adamaa le bi jee, wo keetalaamaa le bi jee. Bankoo la naafuloo be suuɲaa la, a be kasaara la. Miŋ ka dii mansakundaa fanaŋ na, a be ka nafaa feŋ na. Port be boyi kaŋ, labaŋo la n na moolu, i ka taa Senegal la port le, i ka taa i la feŋolu samba wolu to, i ka i la feŋolu bondi wolu to, i téléphone ka jii Senegal le, i ka naa motoo je, i ka naa duŋ i munu bankoo kaŋ. Ɲiŋ mu masiiboo le ti de. Ɲiŋ mu masiiboo le ti. Gambia be boyi kaŋ ne. Gambia be taa kaŋ kooma le. N na saaroo fanaŋ the same thing. Saaroo mutata, a kontiraakoo diita luntaŋolu la. N na tiyoo miŋ bi jee a maŋ nafaa, saayiŋ tiya bi ka naa saaroo. Saayiŋ wo, Serunkoo nuŋ, i ka daŋ Baara le. Baara fanaŋ saayiŋ i bi ka naa wo to, saayiŋ i ka taa Kerewan ne. Saayiŋ Kerewan, niŋ i ye tee bukurumoo taa, niŋ mansakundaa ye tee bukurumoo miŋ saŋ n na moolu bulu, niŋ i ye a samba Kerewan doroŋ, wo Senegal compagnie be a ka a bee ke motoo le kono a samba. Hani a bi ka a tee jamfa saayiŋ faŋ. Foloo i ka a tee jaŋ ne, saayiŋ i bi ka a tee jamfa, i niŋ a bee ka taa le. So, Gambia be boyi kaŋ teŋ. Gambia Tourism Board, i la Tourism Authority, Minister of Tourism, jee fanaŋ boyita le pirim. Hamed Bah taata jee a ko, tubaabu musukeebaalu le ka naa, i ka n na moolu fondinkeelu futuu, i ka i tiiɲaa le. Wo ye tourism tiiɲaa, a ye a murundi kooma, kiliŋ. Fula, security port ye tourism tiiɲaa, a ye a murundi kooma. Wo le mu, i ka doolaaroo, 20 dollar miŋ taa moolu bulu airport to. A tinna tubaabu luntaŋolu maŋ paree ka naa ɲiŋ bankoo kaŋ kotenke, i naa stop. N diyaamuta ɲiŋ na Adama Barrow faŋo funtita ka a tooɲaayandi ko tooɲaa le, i ka 20 dollar muta moolu bulu n na airport to le. Wo le mu security port ti. A ko, saayiŋ moo bee le ka wo ke, saayiŋ itolu fanaŋ be a ke la, i be a la la tiketoo le kaŋ. I ye a laa tiketoo kaŋ, i ye safeeroo ke AITA, wo le mu IATA, AITA, i ye safeeroo ke AITA. Wolu ye a tandi i la ko, politikoo le be ɲiŋ kooma, we are not going to endorse this. N maŋ tara tara la ɲiŋ kooma ka a je ko, 20 dollar ɲanta laa la tiketoo kaŋ miŋ ɲanta dii la Gambia mansakundaa la. Because a maŋ taa niŋ siloo la. A maŋ taa niŋ siloo la. So, AITA ɲiŋ balanta, wolu le marata air fenkoolu la. Air, maale ka a fo ɲaadii. Air companies ɲolu be wolu le koto. You understand? Air companies be wolu le, wo le mu AITA ti, wo le mu IATA ti. I be wolu le koto. All right. Saayiŋ, wo fanaŋ be laariŋ jee, wo fanaŋ ye jee airportoo tiiɲaa le. A ye Gambia la airportoo tiiɲaa le. Saayiŋ Gambia airportoo tiiɲaa. Social Security, mansakundaa daa duŋ wo fanaŋ to. Mansakundaa daa duŋ Social Security, i ye kodoolu taa jee, feŋolu taa jee, i ye jee fanaŋ taa, i ye a boyindi pirim. Ŋa taa NAWEC. Before NAWEC, Gamtel. Gamcel, sorry, Gamcel. Gamcel, i ko i be a privatize la le because wolu boyita le. Muŋ ne Gamcel boyita? Mansakundaa le taa mu Gamcel ti. Muŋ ne a boyita? Muŋ ne Gamcel boyita? Mansakundaa le taa mu Gamcel ti. N ka ɲiŋ miŋ bee fo, ntolu le taa mu de. Adama Barrow taa nte de. Adama ye ɲiŋ dulaalu tara looriŋ Gambia kono jaŋ ne. Kabiriŋ a dindiŋ ɲinnu bi jaŋ ne. Fo a naata keta président woto, ɲinnu bi jaŋ ne. Woto Adama ye a tara jee le, bankoo le taa mu. Adama be tuluŋ kaŋ ɲiŋ na, a be bankoo la soto feŋo taa la, a be tiiɲaa la. A ye i daa bondi bankoo la soto feŋo to, miŋ ka naafuloo dundi bankoo kaŋ puru bankoo ye semboo soto. Bankoo ye bankoo dookuu noo a la soto feŋo la. Jelu le be tiiɲaa kaŋ teŋ, n ka jelu le fo ali ye? I ko Gamcel. I ko i be Gamcel privatize la, wo be boyi kaŋ, a be boyi kaŋ ɲaadii? Gamcel mu mansakundaa le taa ti, a ka jelu le dundi mansakundaa? Saayiŋ Gamcel layinoo fele, moo bee ye bo a to. Because i la service o ɲiŋ doolu taa le. Anduŋ itolu le ɲiŋ service doolu saabaa, ɲiŋ service doolu be itolu le koto, itolu le ka i authorize establish bankoo kaŋ. I ka soŋ moo miŋ ye naa a ye operate i la bankoo kaŋ. Anduŋ ite le taa mu wo bankoo ti. Wo be operate ke ite le koto. Wo la service o ka beteyaa noo ite taa ti. Fo labaŋo moolu ye atolu tu jee. Mansakundaa ye a ɲaaka Gamcel la. I ko i ka a fo le i be a privatize la le. Gamtel fanaŋ the same thing. Gamtel fele a boyita, i la gateway niŋ everything bee be boyi kaŋ. Saayiŋ i ko i be wo fanaŋ privatize la le. Ŋa naa NAWEC. Kuraŋo buka soto noo, kuraŋo be faa la, a bi taa, a bi naa. Kuraŋo buka soto, a bi taa, a bi naa, i taata Senegal, i ye contract baa sign niŋ Senegal, i ko Senelec. Wo le naa i naa Gambia kara kiliŋo supply. I ka i joo biliyoŋo miŋ bee la, wo biliyoŋo miŋ i ka i joo a la, niŋ i ye Gambia la kuraŋo empower niŋ wo kodoo la, i ye wo kodoo dundi Gambia la kuraŋo la systemo to, kuraŋo be loo la moo fura siŋo la ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne. Bari Adama Barrow tiiɲaaroo be daa wo daa, Gambia la tiiɲaa be daa wo daa, Gambia la koomataa be daa wo daa, Adama Barrow niŋ mansakundaa ka tara wo le sembentuyaa la. Hani bii i be balandiŋ Senelec kuwo to. Ɲiŋ Senelec be keriŋ, moolu diyaamuta i maŋ moolu la kumoo moyi. A fele naata kuraŋo lafaa, i ye jiyo lafaa. I ko itolu maŋ Senelec le joo noo, i ye kontiraakoo taa minnu bulu Senegal, wolu la kodoo le siyaata, wo le ye itolu ye kuraŋo lafaa, i ye jiyo lafaa. Saayiŋ niŋ i ye 100 saŋ, i ka 40 ne bondi i la kemoo kono, i ye 60 dii i la. That means, wo ka a yitandi ko i ye ite la 140 ne taa, i ye 60 dii ite la. I ka 100 joo puru i ye 100 kuraŋo soto. I ka 60 dii i la, i ka 40 taa ite bulu. I ye i la 100 dii i la, itolu ɲanta 100 miŋ dii la, Senelec la, i ka 40 bondi wo to. Wo le mu i ye 140 ne dii itolu la. Itolu ye 60 dii ite la. Ali mansakundaa je be a kaŋ samba ɲaameŋ. Ŋa cash power saŋ 1800. N taata cash power saŋ 1800. I ye 1030 dalasis le dii n na, i ye jelu le bondi jee? 1030 dalasis. Ɲiŋ koleyaa be Adama Barrow ye a laa banku diŋolu kaŋ. Bari bankoo diŋolu, ɲiŋ koleyaa kono, ntolu maŋ na ɲantoo soto noo jee, n maŋ kana noo ɲiŋ koleyaa kono. Anduŋ n ɲanta bondi la ɲiŋ koleyaa kono le. Mansakundaa niŋ i ye a sindi, a ka loo le ka koleyaa baŋ bankoo kaŋ. Bankoo diŋolu la suula kuwo niŋ i la dewuŋ kuwo, i la bataa kuwo, mansakundaa ka wo le baŋ bankoo kaŋ. Bari niŋ mansakundaa ka koleyaa laa kuu banku diŋolu kaŋ, koleyaa be daa wo daa, wo ka cika laa i la banku diŋolu kaŋ. Mansakundaa dookuulaalu faŋo be fiririŋ. Itolu lafita miŋ na, i be wo soto la. Itolu la baluwo niŋ taa niŋ naa niŋ jaatikendeyaa bundaa niŋ everything bee be sooneyaariŋ. Bari koleyaa le ka cika ka laa banku diŋolu kaŋ. Anduŋ wo banku diŋolu, wolu la sotofeŋo i be tuluŋ kaŋ wo le la. Wo banku diŋolu, wolu le ka wo naamoo joo. Wo banku diŋolu le i te taa dookuwo la. I maŋ i faŋ ke jee, wolu le ye i ke jee, i ye kampeeɲolu ke, i ye i ke jee. I ye i ke jee miŋ kamma, i maŋ wo soto noo i bulu. So Gambia be taa kaŋ teŋ. All right? Ŋa finance minister je a be diyaamu kaŋ Senegambia Bridge kuwo la. Bari Gambianoolu, niŋ Adama Barrow la mansakundaa ye Senegambia Bridge waafu, Gambia bee maŋ wuli ka a je ko a te saŋ na, anduŋ a te waafu la. Wallahi, niŋ i ye a waafu, i bi naa labaŋ na n na be a waafu la le. I bi naa labaŋ na n na be a waafu la le. Anduŋ, niŋ Adama Barrow ŋa a bondi ɲiŋ siiraŋo kaŋ 2026, Adama kanata a taata sii wandi bankoo kaŋ, ntolu le be bono la. Ntolu le be bono la. Ɲiŋ ECOWAS soojaroolu be jaŋ wo le kamma. Niŋ Adama bondi, i ye i ɲuŋ a la, niŋ i ye taa. A si a tara a ye n bonondi. Ɲiŋ birijoo kana waafu de. Niŋ birijoo waafuta de, i be n na be a waafu la. Kaatuŋ feŋ damaa le feeretoo waafuta jaŋ. Feŋ damaa le fanaŋ be pipeline miŋ ɲanta waafu la. Finance minister, the general accountant o miŋ ye a loŋ ko ate le marata Gambia bee la accounting system o la. Miŋ ye a loŋ ko niŋ naamoo miŋ bee ka collect, ate le ka a bee jiibee, ka a bee check. Wo le mu revenue ti aniŋ non-revenue. A be miŋ fo kaŋ saayiŋ wo le mu 16.8 billion. Ka bo January ka naa fo December. A ko i ye wo le expect anduŋ i ɲanta ka wo le soto. 16.8 billion. A ye wo le fo. Ka bo January, m be ɲiŋ saŋo miŋ kono, ka taa December. Bari saayiŋ, niŋ a naata a sotota, a ka duŋ muntoo le to, jee le mu problemoo ti. Because a buka nafaa feŋ na. Hani bii Gambia be debt kono, hani bii Gambia be juloolu kono. Juloo miŋ ye a loŋ ko n te a banda noo joo la. Anduŋ Gambia be ke neŋo loo ɲiŋ kodi baa le kaŋ ko, i be suulariŋ wo le la anduŋ i ka a soto le. Ka naamoo taa banku diŋolu bulu, ka naamoo taa fuwaaroolu bulu, miŋ taata fo 16.8 billion. Ite be juloo taa laa la, juloo be ntolu la, wo juloo te joo la noo. Bari ntolu be billiyoŋolu joo la waati wo waati. Saayiŋ ntolu la tax joo nafaa le, n na naamoo joo nafaa le, n na banku diyaa nafaa le, n maŋ n na ɲantoo soto. Bankoo be tiɲaa kaŋ. Bankoo la feŋolu be waafu la doroŋ. Bankoo la feŋolu be waafu la doroŋ. N na fariɲoo miŋ be m bulu, Adama Barrow ye ɲuŋ a la jaŋ na ka a waafu moo kiliŋ yaa, moo kiliŋ. Wo kana seŋ ka waafu Gambianoolu yaa. Ali a jiibee doroŋ. Ali a jiibee. Wo le ɲanta ka ke. N na fariɲoo. Security Port, the same thing. A la interest le bi jee. Contractoo saayinta ɲaameŋ, auditor ka a dii siloo maŋ taa. All right, niŋ i taata Port Authority. Port Authority, wo dry port miŋ bi jee, i ye jee waafu moo kiliŋ dammaa le yaa, moo kiliŋ. I ye a waafu wo le yaa. Wo ye jee ke dry port ti. Luŋ wo luŋ, niŋ i ye i la container londi jee, suuta wo suuta, dollar 20 i ka wo le joo. Container jelu le ka loo jee? Port Authority maŋ masiŋo soto naa, wo ye a fansuŋ masiŋolu le saŋ ka feŋolu jindi kuluŋ kono ka a samba, i ka a joo wo bee la le. Saayiŋ wo le be service o ke kaŋ ntolu ye. Aduŋ service o i ka a joo a la le. Mansakundaa wo buka taa a la rankeesoo kono. So ali ɲiŋ jiibee doroŋ. Bankoo be boyi kaŋ, bankoo be tiɲaa kaŋ, bankoo diŋolu ɲaa be bankoo la a be tiɲaa kaŋ. NPP nkoolu, niŋ ŋa ɲiŋ fo, ali ko hani. Niŋ ŋa a fo, ali ko hani. Ɲiŋ mu n taa le ti de, m bee. UDP taa nte ɲiŋ ti. Ntolu le taa mu ɲiŋ ti, m bee. Bankoo fele a be kasaara kaŋ, n ɲaa be a la. Senegambia niŋ i ye waafu n teerita le. All right. Ali a jiibee, Musa Drammeh, Minister of Local Government, ate le tarata nuŋ jee. Musa Drammeh dunta kene kuu problem jelu le kono jaŋ? Musa Drammeh niŋ KMC nkoolu ye garden kuu jelu le ɲoo saba jaŋ? Aniŋ Bakawunkoolu ye gaadini kuu jelu le ɲoo saba jaŋ? Doolu be a fo la a ye a waafi a la bureau de le yaa. A keta fitinoo niŋ diyaamu baa ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Musa Dramé niŋ miliyoŋolu kuntuŋ kuntunta jaŋ ne. A ye naafulu tiiɲaa miŋ ke local government, moo maŋ a ke jee. Bari Aba Sanyang, fele a naata. I ko Aba ye tiiɲaaroo le ke, i ye a muta, i ko a ye resign. Resigning koolaa, moo miŋ ka, i ko a resign ta le. Wo resigning koolaa i taata a arrest, i ko i ka a question ne. Yaara a be Maka le faŋo, a be hijoo la, ɲiŋ kuwo bee be taama kaŋ a kooma. Saayiŋ i ko koridaa 100, koridaa 7. I be a fo la miliyoŋ 7 niŋ, 7.9 million, a ye wo le kasaara. Aba le taa be foo kaŋ, Aba Sanyang. Wo le taa be foo kaŋ. I ye a loŋ diyaamuta Aba wo le ye Adama Barrow kuwo la le, i maŋ moolu danku. Ŋa i yaamari Adama Barrow kuwo la le, i maŋ moolu danku. N ko, Adama ka jamfaa le ke. Adama mu jamfantuŋo dammaa le ti. Adama Barrow la interest, a buka a niŋ moo la interest laa. Niŋ ali be Adama faasaa kaŋ, ali be moolu ɲaawaŋ la. Ɲiŋ Ahmed Jite tomboŋo keta jaŋ ne. Aba Sanyang wolu be fati fati la, i be kumoo bee fo la i faŋo ye. Aba Sanyang ne ko, Sainabou Martin ye muruŋ KMC. Anduŋ ate Aba Sanyang na ofisoo, wo le ye kisikisiroo ke, i ye a tandi ko, Sainabou Martin tiiɲaaroo niŋ kasaaraloo le keta a bulu KMC. Hani wo Aba ko a ye muruŋ jee. Ɲiŋ Aba Sanyang, n diyaamuta i ye Adama Barrow kuwo la, i maŋ danku. I fati fatita ko, itolu ka naa commission le loo. Aba daa be commission loo to le. Ko, ali commission kuwo tu jee. Commissionoo fele a taata Aba muta. Aba commissionoo fele a ye ate muta. N maŋ commissionoo wulindi itolu kamma foloo a ye ate muta. Ɲinnu maŋ Adama Barrow loŋ. Adama Barrow is very dangerous. Adama dangerous baata le. Adama lafita i ye bo la niŋ moolu le la. Adama ye tiiɲaaroo miŋ ke ɲiŋ bankoo kaŋ, a maŋ maabo. A ye tiiɲaaroo ke le fo a ka a faa neŋo la. N ko ali ye ko, Adama ka ɲiŋ 80 million US dollars miŋ fo ko, a naata pour smart garden-oo 2020, ka naa 2021. A kodoo le, smart garden maŋ loo jaŋ, lodge maŋ loo jaŋ, dulaa maŋ dadaa jaŋ, tusoo naa dadaa, a naata pour senelaalu dammaa le. 80 million US dollars, miŋ taata fo billion 5 niŋ feŋ, ali a kodoo le. Ali ka 7.9 million ne fo ko Aba ye a taa, aniŋ koridaa 100, koridaa 7. Adama Barrow 80 million US dollars le, 5.423 billion Gambian dalasi. Ali a ɲininkaa. Security pod la kodoo le, miŋ ka duŋ 100 and how many million, auditor ye miŋ fo. Ali Adama Barrow, ali a ɲininkaa. Corona la kodoo, ali Adama ka corona la kodoo bee suuɲaa ate la, ate be commission le loo la a ye. Corona la kodoo le, jambandoo miŋ Adama ka naata samba jaŋ, a nene maŋ soto. Adama loota bankoo bee teema ko, i ye a dii moolu le la, i ye a waafi, wolu ye a suuɲaa. Jambandoo la kodoo le. Adama Barrow ka taa Aba muta. Because a ɲaa le dunta a la. Wo le naŋ ko Aba ye Adama Barrow faŋo la kodoo miŋ ko a ye a taa. Adama Barrow ye Aba jarabi kaŋ wo le la. A be Aba too tiiɲaa kaŋ wo le la. A be Aba arrest kaŋ wo le la. Kaatu Aba la too be tiiɲaa la daa wo daa, ɲiŋ mansakundaa bee be tuuneŋ na le. A bee le be tuuneŋ na. I bee lom de. Aba dammaa maŋ tara suuɲaaroo niŋ tapaleyaa la ɲiŋ siiraŋo kaŋ de. Aba dammaa nte de. Adama Barrow ɲaa le dunta Aba la. Adama lafita i ye bo la Aba la le. Pour moolu si a fo ŋa a fo ali ye le. Adama Barrow dookuulaa le mu. Hiinoo kayiroo le mu. A ye bankoo la interest le soto. I buka de niŋ i ye tiiɲaaroo ke a ka i arrest le. Bari Adama Barrow moo te a faasaa la noo wo la. Adama loota jaŋ ne ko bankoo la naafuloo suuɲaa niŋ a la kasaaroo. Auditor la miiroo le wo ti, ate maŋ taa la moo bayi la saka a si i arrest ka i kiitindi. So atolu te Adama ke la noo hiinoo kayiroo ti ka a fo ko, i buka de a be moolu prosecute kaŋ walla a be moolu muta kaŋ ka i bayi. Ali te Adama defend noo wo la. Adama le ye a daa yele ɲiŋ fo. Adama le ko, niŋ i be campaign la i ka kumoo miŋ bee fo bankudiŋolu ye, i te baara la wo kuwo la. Ali te Adama faasaa la noo. Adama ye a faŋo tiiɲaa neŋo la le fo ka baŋ. Adama Barrow faŋo le ye a faŋo tiiɲaa neŋo la. So ali te jee jaara la noo. I buka daa Aba muta. Aba dammaa nte de. I ka naa le de. N diyaamuta i ye jaŋ ne i maŋ danku de. I ka naa le de. Haa, Aba dammaa nte. Ŋa tandi doroŋ. Ŋa a fo ali ye jaŋ ne ali maŋ danku. Adama Barrow ye moo jelu le jamfaa? Adama Barrow ye kafu jelu le jamfaa? Adama Barrow ye a taaɲoo jelu le jamfaa? Aniŋ minnu ye politikoo ke. Aniŋ minnu ye politikoo ke. Ali a jiibee doroŋ. Ɲinnu maŋ Adama le ka je siloo le kaŋ. Ŋa tandi doroŋ. Gambia na feŋolu la waafoo ɲanta stop la le. Niŋ n maŋ n na feŋolu waafoo stop, niŋ n maŋ wuli ŋa n kuŋo firiŋ mansakundaa bulu, mansakundaa be n nimisandi la le, i ye taa, ntolu ŋa naa bo noo wo feŋo to. Fo niŋ ŋa a ɲapinkee maariŋolu bulu de, i ye a waafu minnu yaa. Ŋa a ɲapinkee bulu, ŋa a buusi le, ŋa i la kodoo seyindi le, fo niŋ ŋa wo ke de. Bari niŋ n maŋ wo ke, n tiiɲaata le. Mansakundaa dulaalu minnu ye a loŋ ko mansakundaa la autonomy institution le mu. Janniŋ i be a fo la i boyita le i ye i waafu, mansakundaa ka a buloo duŋ wolu koto le, ate le ka i sembentuyaa. Wo le mansakundaa ka grant dii i la, grant. A ka grant dii i la, wo le mu a ka i subvent le. Subvention wo le mu ka grant money from the central government miŋ ka taa wo autonomy institution to ka i maakoyi saŋ wo saŋ. Aniŋ feŋo doolu bi jee suulata miŋ na mansakundaa le ka wo ke. Niŋ ite maŋ wo ke ka wo department o maintenance, kaatu wo department o ka feŋ ne dundi mansakundaa kono. Yoo, i ɲaa kaasoo la a be boyi la. Anduŋ i ka kodoo le taa bulu, i be ka feŋ dii la. Comme i ka miŋ ke area council la. Wo department o be boyi la le. So, wo le be keriŋ Gambia mansakundaa kono. Mansakundaa be taama kaŋ wo le ɲaama, na autonomy institution miŋ ye a loŋ ko i ka bankoo samba. I be boyi kaŋ ne Adama Barrow maŋ a buloo duŋ i koto. Niŋ a meeta a ko batu ŋa i waafu kaatu i boyita le. N maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la, we the Gambians, n maŋ ɲaŋ na ɲiŋ taa la. Ɲiŋ mu Gambia kuwo le ti, ɲiŋ maŋ ke UDP kuu ti de. NPP nkoolu, ali a muta UDP kuu ti, wo tuta ali bulu jee. Bari n bee la feŋo le be tiɲaa kaŋ, n bee la feŋo le be kasaara kaŋ, n bee la feŋo le be duŋ kaŋ ɲaamoo kono. Wo le naŋ ko, m maŋ a miira ɲiŋ information authentic ta ko i be Senegambia Bridge waafi la le. Bari minister ɲiŋ ŋa a foloo le de, finance minister, ŋa a je le a be ɲiŋ fo kaŋ, ka a fo ko Senegambia Bridge ɲanta privatise la le. Ŋa a moyi le a be a fo kaŋ. Finance minister. So, n ɲanta hakkiloo tu la baake le. Tunisianoolu niŋ n na dindiŋolu taa i ye i bayi. I be forestolu kono, i be niŋ Libya la border to, i be niŋ banku doolu la border to, i be complainoo ɲini kaŋ, i be naamuruŋo ɲini kaŋ, mansakundaa be siiriŋ, i be silence liŋ. I bee be silence liŋ. Moo maŋ tara diyaamu kaŋ. I te a ke la emergency issue ti de. Bari i be a fo la ko moolu le be funti la de, n ka naa demonstration la. Adama Barrow be emergency meeting o kumandi la State House o kono. Ka a je ko ɲiŋ demonstration o be bayi la ɲaadii le. M be muŋ strategy plan ne samba la naŋ pour demonstration o ye bayi. Bari dindiŋolu minnu mu sooma alifaalu ti, minnu ɲanta mara la ɲiŋ bankoo la sooma, wolu le be kumboo la Tunis niŋ Libya la border to, aniŋ wo banku doolu la border to, mansakundaa be siiriŋ i buloo laa ɲoo kaŋ. Bii tili jelu? Bii tili jelu? I be kumboo la. N na kodoo miŋ ka Adama Barrow joo a la. N na kodoo miŋ ka n na kansuloolu joo a la. N na kodoo miŋ ye a loŋ ko n ka n na ambassadoolu joo a la. N diŋolu be wuloolu kono. I niŋ n diŋolu bee be bankoolu minnu kaŋ. Wo dindiŋolu be mantooroo kono. I siita i ɲaa kaasi la. Wo le be taama kaŋ Gambia kono, bii m be temboo miŋ to. Wo mu n na suula kuu baa le ti. Bari ali te je la wo fo la de. Bari ka n na dulaalu waafu doroŋ, ka n na dulaalu waafu doroŋ. Ka n na dulaalu waafu doroŋ, ka n na dulaalu waafu doroŋ. Ali a jiibee doroŋ.